En ash upiring yonkit hungatsunan Jerusaleño, imagen en Dioshir, Wandak Karangap, Ishepiring ash kanit kerma Tiosho. Tiosho hindet sesashma kumanjik en keruramut David eratzikup, katatzi keruramut Salomón hawatash, zimalanish hakakush es hindesh Dios ker kueropiti kumanjik. Erokitya, hi eratzishim estadioshir kumanjik awandaloshk. Ishit. Inde Tiosho icherind anapu, ishera shintzin, Dioshir kumanjik awandal anapun. Tiosho en Dios iriekak kahuramun esne kerhuramut yamindambelo en kuerok. Ambakitambe, ka Salomón nomen eratzikush eskima Tiosho andangu pirin, shanker Dioshingon, en kuerok yamindambe, ishishki. Ishit, imak kumanjik hangashkak mahkusht. Engatzin isherang eskiyamindambe en Dios kueroka, imer Tioshos. Ka indenambetzin ayangushin wenan haman Dioshir karakatal, Génesis ma alu takwal. Sesimbo, alishin eskiyamindambe en Dios kuerok, imer Tioshoshka. Noshan kanikalishin, himbok yamin Dioshir karakat sesimbo shalatashin. Génesis ma alu takwal, yumtsiman hulitikwal chimbo Dios kuerosht yamin palakpinin, wandak himbok, pap kandikwal ka kalindikwal wena parin. Himankan yumtsiman hulitikwalo, Dios winirasht imer wingapik palakpiñol, ishit minzikulist, ka juramusht, ka ishmakon, tabernacul katatzik Tiosho, hawatangasht, ka inskuntashtish Dioshin yumtsiman shangar alitzikwaparin, yumtsiman hulitikwa chimbo, katatzik tata Dioshir hanspir o ker juramut, ushim minzikulin, ka juramun Dioshir wingapikwal. Himakan Dios wekashin irekan yamindambel en kuerok, yamindambe kuerokat ishit eskimer Tiosho. Ishimindut. Yash nitamhe karakatal, ka Génesis tziman alutakwal, ishokash matar hangashkak Dioshir kuerokatal. Ishutzin isherot icherind anapambe, katarukan icherindu, halat eden alikat hebreo po alikwakashin, kanik ashpiti. Kakanik ashpitiol tarukan Dios pera tzitzik takma. Hima en Dios ka kurip makher iriekap. Ka ishimbosh Tiosho ish ungap ka shalatangan eskambe tzitzik ma. Winirashtish hangashkak ambe hingon tiripitir ka tzitzikir. Yaminambe alikwakashimt iman angatapun en tzipik inspinka. Hangashkashkaya. Ka kolosandaru Tioshol tata Israelitach ka levitach anjikulishimtish ka patzashimtish Tioshon Dioshir wingapikwal. Ka inden hashambet en Dios alitakum kuripun hini en galingan edeni. Himaka kuripen wenap kireke shupalakpin hindeshti tatech en Tiosho anjikulim. Katatzek no wekashtish juramun Dioshingon, wekashtish tam juramukulim. Ishimbo petotan ashtish tzitzik takwal en iship esk Tiosho. Kamakon eskadan ka Eva Israel anap uletziku tichatush. Wekashtindia juramun eskimech na ishepirin. Ka imechatush patotangash. Tiosho kokopangash. Ka indena bembo eratzendan pakarashtish. Yash kor Dios jurar kushkia Israelini. Dios humban kuerondo yamindambe. Ishit, Dios irwandak parich tin alios tisha esk Dios untapirin humban Tiosho ma ka humban tatama Tiosho anap. Ka himawat en Dios irwingapik winirok yamindambe en kuerok. Ka en ash Israelitach kungatzendap imechar icheriol mender wendastish hawatandan Tioshon. Inden Tioshon Dios irwandak parich no erokulishapt. Ishimbosh Dios irwandak parich en gashtatzik hub alioshtish eskinde Tiosho shiparish ka no minzin alikos. Ka maktashtish erokulin Tioshon en kamalukupirin yamindambe. Ka ishimbot en gashnyarak takristur wandanskwal. Takrist wandat eskimahingoni Dios irwingapik ka juramuk injok palakpini. Ishes kumbangambe. Ka ishanosht es kumbang tata anjikulitma Tiosho. Na kurtakris no tatamap Tiosho, ka no anjikulishim Tiosho. Ishi, takrist wandat es Dioshir wingapikwa, imer minzikulikwa, ka juramuk winirashtish palakpini, imer tzipikimbo, ka walikwa, ka tzinskwa. Takrist aliko kashap es imagindes kambakit Tiosho hulimbiti. Ka ihumbang Tiosho itzakuliot yapurish en Dioshir kueroka tambejaka. Inde no sapichitambet. Ka imasandar wandapirin. Tatzik en takris tzintapkia. Sesimbo wandash es Dios hupirin ka iriekan imer hulengulir chingon. Ka es kashindepirin sapilatit Tioshoch. Irieta kuripuchar. Naning Dios minzikuliok ka juramun. Ka ishi mindut.
Ihindet Dios irkarakatalanaap kumanjik eng ishalingang Tiosho. No kumanjik herma kuripuni shalinti. Ho, eshkimankan en Pedro aliop chats hindesk zakap zipitich perakatach esk Tiosho ma naning Dios ir Spirit iriekok. Kahimakan kamalun haman inwandanskuan hatsiosh mendar Tiosho ukatma. Nota, no shan ishimindu. Ishokash Tiosho ma no ukulikat, humbangerakat, eskini Génesis ma alutakwal. Kai humban cuerocata, no hueta yashin, kumanjik Tiosho ma, himbokta cristingoni, yamindamben Dios cueroca, yash hindet naning Dios minzikuling, kahuramun palak piñol, imer quirip hingon